Governu hala'o diálogu dame ho estudante sekundáriu sira iha munisípiu Baucau. Nonu Governu Konstitusionál hala'o diálogu ho estudante sekundáriu sira liuhusi karáter formasaun dame nian iha munisípiu Baucau, tanba estudante sira maka espesiál tebes iha nasaun soberanu ida-ne'e. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Mariano Assanami Sabino, enkoraja estudante sira presiza respeita inan-aman no maknorin sira, tanba sira mak forma ema nia mentalidade fíziku, espirituál no intelektuál. Vise-Primeiru-Ministru hateten, fulan Outubru tinan ne'e Timor-Leste sai membru ASEAN ba nasaun 11, tanba ne'e estudante sira presiza estuda maka'as no kria pás no estabilidade iha rai-laran. Primeiru, tanba oan sira, alin sira, oan sira ne'ebé ke ne'e, imi maka importante tebes ba imi. Imi ne'e maka VVIP, katak imi ne'e espesiál tebes ba ita-nia rai, ita-nia nasaun. Tanba ne'e maka imi-nia avó, ita hotu nia avó, avó Nana, mak haruka nia ba hasoru ha'u-nia oan sira, ha'u-nia bei-oan sira, tanba sira importante tebes ba ita-nia rai. Ne'ebé, ho haluha husi avó, Razaun segundu, imi hotu hatene, la kleur tan iha fulan Outubru ne'e duni, iha 25, 26, 27, ita sei tama ba ASEAN. Bainhira ita tama ASEAN, ita sei halo kompetisaun ho nasaun sira ASEAN. Ita-nia rai nia barreira sei loke ba ema seluk. Ita mós sei tama ba ema seluk nia barreira. Hanesan família boot iha ASEAN. Entaun, sé mak importante liu para atu bele ita iha valores, ita iha dignidade, ita bele kompete, ne'e oan sira, alin sira. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, konsidera diálogu ne'e importante tebes, tanba ko'alia kona-ba pás no estabilidade iha munisípiu Baucau. Tanba diálogu ida-ne'e mak sei ko'alia ho ita, matan ho matan, fuan ho fuan, atu haree kona-ba pás, haree kona-ba estabilidade, haree kona-ba ita-nia rai Baucau ne'e atu ba frente. Kontribuisaun Estadu, kontribuisaun estudante sira nian ba iha konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu rai nian atu ba frente. Tanba ne'e ha'u labele ko'alia barak, ha'u lori de'it ita-boot sira hotu nia naran, atu hato'o ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru katak ita kontente atu rona Vise-Primeiru-Ministru ko'alia, ita mós hakarak rona reprezentante Ministériu Edukasaun ka lori Ministru Edukasaun nia naran atu ko'alia mós buat manek ruma ba ita. Nune'e mós estudante Selma do Rosário da Silva hateten, sente kontente tebes partisipa iha diálogu ne'e, tanba importante tebes, tanba estudante mak instrumentu ba pás no estabilidade iha munisípiu Baucau. Importante, tanba iha ne'e ami bele hatene kle'an liután kona-ba señór, señora sira-nia aprezentasaun ka sira-nia ko'alia kona-ba pás, edukasaun, kona-ba nasaun no sira seluk tan. Nu'udar estudante, ha'u mós sei banati tuir kona-ba liafuan sira ne'ebé ke señór, señora sira sei hato'o mai ami, atu nune'e bele lori di'ak liután ita-nia nasaun ne'e ba oin. Estudante sira ne'ebé partisipa iha diálogu ne'e mai husi Eskola Sekundáriu Santo António ka ESA Baucau, Eskola Tékniku Vokasionál, ETI, Eskola Sekundáriu Jerál Klik Waigae, Eskola Sekundáriu Jerál 01 Tirlolo, Eskola Sekundáriu Jerál 02 Vila Nova Baucau, Eskola Sagrada Coração de Jesus, no Eskola Café. Feliciano Venâncio Belo, GMN.